Lahorijan along alongtin ahotel along ta hor kejor police lapen excise atum langunding. Hanse aro Ronghang aso atum ingdeng kethom chingrum amei kapadopon. Kaprek a-state pen vangsi kachongthui kachobai army amen pen Karbi Anglong arat aphan ador kejum ahormu ador keso pen kejorji aphan kabor-i. Ingdeng 72 Narlongati Adorsho along Annual Foundation Day katalonpon. JAFA Karbi Anglong District Committee atum chepatirpiponsi Lumbajong Ove Kimi Chingthur ME School along rat atum aphan akejoi pensi kelangpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Khatkhati Police Station lapen Bokajan Excise Superintendent angkang Lahorijan malom choran kecho ahotel alongtin along ta aron re pen hor kejor ketarlip aphi ta police lapen excise department atum pini arni anta ketheklongle ason chekrongdet. Lahorijan Hotel Dream Sky arai ahotel pen chenglok ha Nagaland Dimapur akedai an arvi ar-e choran kecho ahotel kedo anta alo avepin pensi aron re pen hor ke-er beer kejor saidesi thekponlong. Beer খাই আছে না? ইয়াত বিয়াৰ আছে। Lahai ahotel along aron re pen hor kejor pusitame police lapen excise department atum aphan langplotsi klembomlo. Rat atum kedam kevang aphan isi phere meme ason mandetlo. Athe arnivangsi me heno atum hor kejun kangri kangkrang pen kachebohong kacharvo. এইটো নাই, মই কিয় নিয়ম বনাম? চৰকাৰৰ যি নিয়ম আছে, সেইটোৱে হ'ব। আপুনি কি হয়? কি হয়? পাব্লিক হয় ইয়াতো। তো আপুনি ইয়াত যি নিয়ম আছে, সেইটো চলিব। কি এইটো নিয়ম? আপোনাৰবিলাক ষ্ট্ৰিক্ট কৰিব লাগিব, এক্সাইজ ষ্ট্ৰিক্ট কৰিব লাগিব, পুলিচ ষ্ট্ৰিক্ট কৰিব লাগিব। আপুনি মানে ক'ব খোজে পুলিচ আৰু এক্সাইজে ইয়াত কোনো ধৰণৰ কাম কৰা নাই? নাই, এইটো কৰিব লাগিব। নহয়, নহয়, কাম কৰিছে নাই? কামটো কৰিব লাগে। নহয়, নহয়, কাম কৰা দেখিছেনে নাই? নাই, একো নাই। একো কৰা নাই। তো সেইটো এই Lasi prapjin pen lahai ahavar police lapen excise department atum amethang asai cheklemponra angton pen choran kecho hotel alongtin kakuruk padoponra aron re pen hor kejor atum aphan an ketharlipon thaisi kemeji. Athe laso aputhak Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong atum pen laso aputhak Diphu along excise department atum aphan epak pinpur alo tame pajirpontanglo. Seta laso aputhak pini arni anta angthek abangke thekponlonglelang pusi ACYCP Karbi Anglong ameiphu Chitra Barua pen pachiniponthu. Lasi non labangso aputhak police lapen excise department atum ko-ansi ardi piponjima lake mo kevangji arnisi thekponlongpo. স্মাৰক পত্ৰ আমি দিয়া হৈছিলে এক্সাইজ ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্টক। তাৰপিছত তদন্ত কৰিবলৈ আমি বোকাজান মহকুমাৰ অধিপতিকো আমি এই বিষয় লৈ অৱগত কৰাইছিলোঁ। কিন্তু ইয়াত দেখা পোৱা গৈছে আপোনাৰ ৱাইন শ্বপতকৈ second wine shop এটা হৈ পৰিছে আপোনাৰ 39 হাইৱে আপোনাৰ আহিলে মানে বোকাজান চাইডেদি ৰাইট চাইডে। আপোনাৰ বিখ্যাত বিখ্যাত আপোনাৰ ইয়াত ফ্ৰিজতে চাবনে, কিছুমান বাই আপোনাৰ চাঙৰ তলত চাবনে, আপোনাৰ ৰেকৰ ভিতৰতে চাবনে, এই second wine shop বুলি কোৱা হয়। আৰু যিটো এইটো অবৈধ চলি আছে, আজিলৈকে এক্সাইজে কোনো ধৰণৰ আবকাৰী বিভাগে কোনো ধৰণৰ এই যেনেধৰণৰ তদন্ত কৰিব লাগে, এনেধৰণৰ তদন্ত কৰা আমি ইতিমধ্যে দেখি পোৱা নাই। ইলেকশ্যন আপোনাৰ যেতিয়া ইলেকশ্যন আহে, তাৰ আগত আপোনাৰ দুই এটা হোটেলত সোমাই তেওঁলোকে ঘূৰে, তাৰপিছত আপোনাৰ বাকী হোটেলসমূহ তেওঁলোকে নুঘূৰে। তেওঁলোকৰ আমি আৰু এটা সন্দেহ কৰিছোঁ, তেওঁলোকে ভিতৰীয়া কিবা বুজাবুজি আছে নেকি? আৰু ইয়াত এতিয়া আমি প্ৰশাসনকো আমি ইতিমধ্যে খবৰ দিয়া হৈছে, প্ৰশাসনো আহি তেওঁলোকৰ ওচৰত চাওক যে কেনেকুৱা আপোনাৰ ৱাইন শ্বপৰ পৰা থৈ ইয়াত wine shop, second wine shop তেওঁলোকে বহাইছে। এটা নহয়, ইয়াত লাহৰিজানৰ এক চাইডৰ পৰা চাব গ'লে প্ৰত্যেকটো হোটেলতে আপোনাৰ মদ পাব, প্ৰত্যেকটো হোটেলত। তেওঁলোকৰ কিন্তু অনুজ্ঞাপত্ৰ নাই। যিসকলে অনুজ্ঞাপত্ৰ লৈ ব্যৱসায় কৰি আছে, তেওঁলোকে কেনেকুৱা, তেওঁলোকৰ তাতে আপোনাৰ যি মদ নাই, এই হোটেলসমূহ তাতকৈ অধিকে মদ পোৱা যায়। গতিকে ইয়াৰ বিষয় লৈ আমি দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি হৈ উচিত তদন্ত হ'ব লাগে আৰু যিসমূহ মদ সম্পূৰ্ণভাৱে ইয়াত আপোনাৰ ধাবা বা হোটেল বা আপোনাৰ য'ত ভাত, আপোনাৰ ৰুটি খায়, তেওঁ সেই হোটেলসমূহত মদ আপোনাৰ কোনো ধৰণৰ বন্ধ, সম্পূৰ্ণভাৱে বন্ধ হ'ব লাগে, আমাৰ দাবী। আচ্ছা, তেখেতলোকে যে এইটো বিয়াৰ আৰু মদ লৈ বহি আছে, এইটো কেনেকুৱা হ'ব, কি হিচাপে বহি আছে, খাই আছে? প্ৰশাসনৰ পইচা পাতি দিয়ে নেকি খানাত? একো নাই, সেনেকে চলাই আছে। আপোনাৰ লাইচেন্স আছে নেকি? মদৰ বিক্ৰী কৰা লাইচেন্স আছে? নাই। তো তাইবিলাক বহি আছে, খাই আছে যে। সিহঁতি নিজে আনি কিনি খায়, আমি ইয়াতে মাছ মাংসই বিক্ৰী কৰে, আমিতো নাৰাখে। নহয়, এনেই খাব গ'লেতো বাৰ আছে না, বিয়াৰ বাৰ আছে, ৱাইন শ্বপ আছে, আৰু ৱাইন শ্বপ পৰাতো কিনি কিনে লৈ যাব, নিজৰ ঘৰতে খাব, সেইটোৱে নিয়ম। আৰু এইটো পাব্লিক প্লেচতে খোৱাটো কোনো নিয়ম নাই না? নিয়ম আছে? আপুনি কওকচোন, এইটো নিয়মটো ভাল হৈছে নেকি? আৰু আমি নাজানেতো ভালকে, এইটোৰ পৰাহে মেইন প্ৰব্লেম। আমাৰখন বুঢ়া বুঢ়ী দুইটা মদ বি নাৰাখে, কাষ্টমাৰ আহিব কেতিয়াবা। আৰে, নটা মানুহ আহিছিলে, সি ছয়টা সাতটা মানুহ আহিছিলে না, সি কৈছে দুই কেছ আনি দিবলৈ। নহয়, ইয়াতেতো কিবা খাই থকাও দেখিছোঁ না। এইটো চান্দা বজাৰৰ পৰা আনিছে, আনি খাইছে। কেনেকে, কেলে বহিব? ইয়াতে বহিব নাপায়। বাৰ আছে আৰু ৱাইন শ্বপ আছে, চব আছে। তো ইয়াতে কোনো কিবা নিয়ম আছে নাই? আপোনাৰ কাগজ আছে নেকি? কাগজ নাই। তো কিয় বহিব দিয়ে? কেতিয়াৰ পৰা কৰি আছে? মানুহ খাইলে এক প্লেট, দুই প্লেট মাংস যা, মোৰ এইটোৱে আছে। আৰু কি, একো নহয় না? এইটো কোনো নিয়ম নাই, আপুনি এইটো ইলিগেল কৰি আছে এইটো। আমাৰ হোটেল অকলে নহয় তো, কিমান হোটেল আছে, চব মানুহ হোটেলত মানুহ বহি খাই আছে তো, আমাৰ হোটেলত অকলে খানাই নহয়। হয়, হয়, চব হোটেলতে আমি সোমাই আছোঁ এতিয়া। Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Inglong ahavar Lokhon Hanse irui pen arnisi kecho ahithi along Hanse akur Ronghang aso aro atum prekjam ahavar along kedo atum pen chingrumpetsi ingdeng kethom kechok Hanse Chingrum Amei kapadopon. Ritlo angbong, ritlo asomar bangphli pusi itum charjulonglo, itum Hanse Chingrum ai sek te hedi, bangphli pusi itum ritlo asomar ke bangphli dolo pusi pu. Bangso along S Hanse pen kacharipon amei along Hanse Chingrum Amei amri along kachetongdun atum aphan rong asar Joseph Hanse pen archopon. Ingdeng kethom Hanse Ronghang aso Chingrum Amei kapadopon ahut kachetong ke Chokihola ahavar, Japrajan ahavar, Panjan ahavar, GP ahavar lapen Koilamati ahavar pen Hanse akur Ronghang aso aro atum chetongdun rinti. Adap apor SGB Khorsing Hanse, GB Doigrum Hanse atum ahin pensi long-e kesom pen ingpuponlo. Laso amei along bang 300 susi chetongpon. Non kevangji 2025 aningkan ke Chokihola ahavar alongsi ingdeng phli Hanse Chingrum Amei padoponpo. Laso ahut ningpi ningso kachingki pinsomar atum aphan ke adam asar ahut piso kehang aseke padoponji pusi pachiniponthu. Kachingrum nangkok athe ke along-e kesom nangkok ke itum ke foundation pulo tangte itum isi kepathir. Lasi kepathirlo itum lasi Hanse kachingrum la-an sose la kepathir pon pen aphrang itum kevangji la-an sose kepangdang pon thek aphansi itum pini la pangcheng ponlo, foundation laid itum lason itum kim ponlo. Lasi pini patang pon longlo. Lasi itum lake laso itum kekim pon ke itum awe ritlo pensi kevang, ritlo itum pu selet pensi vangsi ritlo asomar bangphli, bangphli pen ajoksi non aro aro lapu kevang pensi itum chiri pon longlo. Lasi pini an nangle ke itum ove sirkep, ove kep sose itum chiri pon longlo. Lasi la-an sose itum kepangdang pon thekji ke la itum non si mo ning sitame itum lason thakthak meeting mate itum program itum thik ponlo. Lasi halaso along sitame itum Ronghang aso lapen Chinthong aso pupe si itum Hanse det itum kachingrumji. Lasi la kadokave Nilip angkang East along an itum lapu-an West anat pu thekthe sitame East angkang an itum Hanse at an lapen itum kachingrum thekji si moning aphan sitame itum lasonsi pathik ponlo. Lasi kadokave Hanse atum sitame itum chupha pon do, itum Dokhora Bey arong along itum moning kepathik pon do. Laso achiklo along itum bo, itum tangdak pon thuji. Laso along itum along nangchetong nangtha, lapen ardi ne pirun tha. Lasi kadokave non neli lam kaningje pon ke la-an henlo. Lasi media korte aphan sitame. Lapen moning nanglitum la ingdeng phli kechok ahut la Hanse Chingrum Amei along nanglitum kopipi ason kepathik pon ba nanglitum prekjak ason kachingvai pon do? Itum prekjak ason kachingvai pon ke lahenlo. Itum ke jutang pu athelo, itum phutung along ke isi Karbi ajutang. Lasi nelitum dak athe pis mejong pulo, po ke korte kali, phutung ke itum man kachipi angdeng pusi nelitum piponlo. Lasi lason thakthak si nelitum laso aphan jutang kapangtang pulote isi nelitum kachihut kachiput ta kenangsot apotsi netum laso aphan ta netum kacharli ponji aphan netum non pen netum cheseke ponlo je moning laso aphan kachepate ponloji netum Hanse Chingrum along. Lasi komatsi kachihut kachiput angdeng seme nengpi ningso ko komatsi kethek ma laso aphan seme nong-e ta pi ponji. Pinso ap anadet pu kalilo, arloso anadet pu kalilo, pinso anat seme lason netum thik ponlo. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo kedamtang arni niphai 14 arni Uttar Pradesh pen kevang Karbi arat atum aphan kachongthui kachobai pen army atum amen ensi ador kejum ahormu vansi ador keso pen kejorji aphan kabor-i. Karbi Anglong arlo lason akaprek a-state pen kevang atum army amen en pen ador kejum ahormu van pen ador keso pen nangkejor dopik hangja. Lason thakthaksi pini lethot setame ladak Boithalangso adung Lengri Army Camp along hormu kethondam ahin pu pen ador kejum ahormu ador keso pen kejor kangji aphan kabor-i. Sir, गुवाहाटी से। गाड़ी कहाँ से लाए? गुवाहाटी का, सर, गुवाहाटी का गाड़ी है। अच्छा, गुवाहाटी गाड़ी से तो आरसी दिखाओ ना कि भाई, आरसी दिखाओ। मैं ला रहा हूँ, मैं ला रहा हूँ। दिखा नहीं सकता। मैं आरसी हाँ, दे, दे, आरसी लो, आरसी लो, आरसी लो। आप लोग अच्छा से काम कर रहे हो तो दिखाने क्या दिक्कत है यार? हाँ, आरसी लो, आरसी लो। ये ऐसी बात नहीं है। ये फोटो खींच लीजिए आप इसका। फोटो खींच लीजिए आप यार। रखिएगा। नंबर कितना है एस? किसका नाम पर है ये? ये सब इसमें लिखा, फोटो ले लीजिए। होजाई से लाया था ये गाड़ी तो आप लोगों ने। होजाई का ही, सर। गुवाहाटी क्यों बता रहे हैं आपने? गुवाहाटी से तो आ रहा है सर हम लोग, होजाई में गाड़ी होजाई का है ना। हाँ? होजाई तो गाड़ी तो होजाई का ही भैया। ये गाड़ी गुवाहाटी से लाया था यार। अरे भैया, होजाई का गाड़ी बाबू। होजाई का ही गाड़ी है। हाँ। होजाई का मालिक है। ठीक है। आप लोग भाड़ा लेके आए हैं। हाँ, आप दिखा दिया, दिखा दिया, दिखा दिया। ओ। दिखा दिया सर, सर दिखा दिया। RC pilo, latum gari ili lage, bhara siwan. पता नहीं है। ठीक है, ठीक है, वो तो ठीक है। भाड़ा लेके आए हैं। और लाइसेंस निकालिए तो आप लोग का licence. PAN card पकड़ा है। हाँ। अरे मैं ये देख रहा हूँ। नहीं, उसको पता नहीं। पता नहीं। ये पढ़ा लिखा नहीं है क्या? कम है, कम है थोड़ा। क्या कम है? Lasi Karbi Anglong arat atum kedo kacherok tok akenangsot lo. Angtan pen kevang atum hormu hortar nangkejor mate bepar amen pen rong arlo damsi meklangno kechoklem pu alam kita keklang dolo. Lasi angtan pen kevang atum aphan rat atum kelangdun kachari akenangsot vek. Borthol pen Great Son Timung, Karbi Longri Abirta. Camp किधर पड़ता है? Karbi Anglong arat nanglitum jok luri latum army amen pen latum hormu ador so nangjor ason vangbom. Lasi nanglitum jok luri latum army amen pen latum army along hormu thondam pusi puji latum seta theklonglo registration ke latum seta army latum hormu si nangdor latum. Hormu dopikpik yo, ya ta nangthan nangthan hormu avelo. Hormu asapso avelo pusi nangpuji latum. Seta latum kali hormu te gari plengthup plengthup si van. Seta nangtum jok ludunri. Lasi nangtum lason kevan atum nangnamdunri latum ador kom hormu an podak ador so nangtum hajar hajar army hormu ador so pusi nangpuji. Lasi nangtum lason jok lu nam marsi namdunri jongsi nangtum kenam. Lason ahormu netum vangdop ne birta na thana phone korna, police ma phone chingki na, lapen direct police ma phone chingki hang den lason aphan panam si panam nangpajor long si nangpajor long ne latum ador kom hormu lahai ador kom pikpik. Nangli so lahai hormu online along lang ta longle, online along kelongle hormu si latum vanji. Lasi nangtum lahai abang chelang nutu jongsi nangtum arong ta van pulote lason nanglitum phone nangkorna, police nang phone korte nanglitum tebok tera reporter nang phone kor. Sa mutum hormu nangajor kevang ma? Aho lo ne dak ke Bothaiso Timung Amra lo, ne dukan si kevang atum kevang ke Guwahati pen pu mane arjulo Hindi na thekve, amatsi ne arjulo konat atum do pu, netum Lengri si do, netum army camp si do, netum camp army si do pu. Amat netum army aboss abang netum abang ke labang ke, netum abang ke ada abang hin kosi nangkejor pusi ne longlang, amatsi ne abang Hindi alam thekve nangsi, arjun supu aphan kehang thulo lasi, atum si aro nangkapachingki thulo. Lason latum lason lok si kejor, jorlo pu di latum. Latum lason. Army amen pen lok si kejorlo di. Army amen nangsi jor latum, aphan mada vanglo, amatsi aphan mada do thipiti, amatsi pen suri phli, suri pho. Tonsi ke ana amatsi than de. Anke ador kejeng ador pasu pa latum. Api ador pikom mane aphi abang latum abang ke pine suri isi nang thang de, pu aphi abang ke amatsi netum abang ke poisa iba thang de aphi pidangji. Badi? Ador ke thik, ador ke ador kom si ya si ya. Village Development Committee Narlong Ati Adorso lapen KSA Narlong Ati Adorso atum pen patirpi ponsi kedamtang arni phai 12 lapen 13 nini apharman Dokmoka Narlong Ati Adorso arong along ingdeng 72 Annual Foundation Day alir alon pen katalon pon. Lasonsi kedamtang arni phai 12 arni adap apor pen bangso arong along keseng ahut kachepadukdun mate funders atum aphan tirim kachingduk padoponlo. Lapen klimsomar atum aphan ason ason kepathu kachepate padoponlo. Lapen niphai 13 arni lun barim kachepate padoponlo. Lapen bangso arong along HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan archo ponsi mesen pen bangso asai pachunpon. BDC depot. Ningkan thomlok jatuh nelitum ke. Laso uddesho abang nelitum ke. Narlong tiang kang arlo. Hipha pen Narlong kachole pen rok, hipi batu pen dang rok. Laso ajoine si nelitum laso BDC depot. Lapen isi abang ke dui number abang ke, laso depot abang nelitum son lo. Am sose, non bisar alam. Narlong ti la kikim kerang. Kikman ma kicheng si laso photo ugri chini tum thekthedetji. Laso ajoine si nelitum laso kebonai, laso BDC depot mane laso anu ita unu kerang ke, Narlong ti, laso, mane rong kikim cheng abang lo. Solo ko kacherap dun, dun kisung kru da dolo, handsome nung kudu. Laso chubu. Lapen, mo mo la next kevang je o kimi tum ta, mane Langduk Terang komatlo. Laso abang pachinine dak uddesho si nelitum la BDC. Ada ini rapen ina son de generation ni chubai Langduk Terang komatlo. Next generation, au bitum ta laso abang chinine, jom si nelitum mana. Pini abang lalo, mane ilitum Narlong ti ko-an apojok ko 1962 si Narlong ti establish. Laso establish ke la ubi kimi atum aphan. An sose laso pachini abang si, laso ajoine si nelitum la BDC kepon. Kepon abang ke nelitum ke, an sose, pirthe ke, non lom ke hipha jongsi ave, pulo tangte, han ave. Lasi abang are lam, are ngelok lam pulo ke. Plan developed by agriculture, main develop by education. Laso je pirthe ke archi archi che pulote thengpedeng ta rere. Monit ke charli okol hikha pu alam kali. Hikha mane education abang areng along si education lo. Ta hol khita la ako kacharlidet pen kheti ta klem nangpo, sai ta teke nangpo, ba pini chongda ta nangpo, la dokan doru ta la charli. Laso uddesho lason thom ajoine si nelitum la BDC ke kepon nelitum la along si uddesho la nang. JAFA Karbi Anglong District Committee atum chepatirpi ponsi kedamtang arni phai 14 arni Lumbajong Ove Kimi Chingthur ME School along arnisi aphan free medical health check up kapadopon. Laso free medical check up camp along Joint Director Dr. Borsing Rongpi, Dr. Borthakur, Amarjit Tisso, DMP, Dr. PP Sharma, Dental, Dr. Nipen Inghi, Dr. Dengthong Teron, lapen JAFA abidi sarpo Kiri Ronghang, rong asar Hemari Kramsa atum pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun. Lumbajong Ove Kimi Chingthur ME School along one day free medical health camp kebipon along penang an sarpi sarpo rong arat atum bang 160 an abangphu atum keso kachelangdun rinti si mesen pen pachunponlo. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Dak nijung arat atum aphan dak nelitum health camp la jakha hoi pen nelitum aphan isi alun apali pen, je alanglitum atok atok kili huni adim an arat atum aphan si kelangji pu laso program alangtum kethikpon do. Alangtum alun nangkepi loge loge nelitum adit tame nelitum fix detlo. Fix det pen nelitum specialist doctor do-an ave an tame nelitum pali dunji aphan bor-ilo, specially nelitum la maternal lapen child health aphuthak alam. Lasi ansose non kevangji arni an tame la jakha hoi lapen belek belek organization KSA pen tame alanglitum tame nangcherapdun thekji aphansi choningrilo. Ilitum Karbi Anglong non anta kelele adim do-ikpik lang, specially la dry season adhu abangsi ilitum lahai health services amukha papali dam nangkok, dawai daru pen chenglok, a doctor pen chenglok, ilitum papali damsi non ason ho Borpung Tarapung tang ho, lahai adim tame kelele dolang, lasi lahai adim pali aphan ta ilitum bor-ipon nanglang ansose. Lasi pini ning aronglo, ladak Nijung area aphan ilitum la-an specialist vandet, alanglitum jongsi, lahai specialist aphan jongsi hospital along kechetongdam nai pulo tangte hoito apor endet tahai. Tame pini abangke alanglitum ahem thekpo pulo amatsi lahai specialist an vanglaplo, dawai daru pen chenglo. La-an sose nelitum ako non 30 years plus population atum aphanta cancer akeso, diabetes akeso, lapen high pressure akeso doma pu lahai screening atum ta nelitum a-team. Lasi lahai do-an ave an pini nangchetongdun atum aphan anke nelitum screening ponlapji, lapen alanglitum aphan dawai tame nelitum piponji. La-ansi nelitum lapen thani. Pini dak ilitum Kramsa arong along Nijung ahavar kedo atum aphan an Journalist Association ahin pen akacherap nangkipi pen ajok pini arnisi apharman dak medical camp dolo. Labangso medical camp along all specialist, gynae, child, eye, ENT, surgeon, dental, medicine anta dak vangsi nelitum dak arat atum aphan keso kelangji aphansi vangpetlo. Nelitum Health and Family Welfare Department lapen ke NHM, National Health Mission ahin pen cherapsi dak dawai daru anta nelitum vanpo, vanlo, anpen ke dak arat atum aphan kachelangji aphan isi avarsai pilo. Lason dak thaksi nelitum alanglitum la journalist atum ahin pen along along long throk ne sose adim an nelitum gari motor, doctor si kachelang avarsai kelele kelele adim alongsi lahai alangtum a-camp nangkasomat pidun, nangkethik pidun dolo, lasi lake choro parlo, ansose alanglitum aphan sitame ahirjume pilo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.